Ciao Gli assisti qua! Noi, siamo in vaspusà! Siamo in vaspusà! Appanio a faccio cerare l'acqua! Nucleato, no? Nucleato! Nucleato, no! Eheheheh Sto facendo un barillo Sto facendo un bambolotra Uh, come uno? Che sapevo? L'ho creato Uuuh Uuuuh Ma quante fece Sei morti Si stai vintando Questa cazzo Certo Ust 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 Ma tu mi sei Questa cosa Mi ricordo che io Sono un signore Ma qua signora Non si posso fare Non posso salvare Davide Ahahahah Ma da me Ma vengono Ma da me Le hai portate a care L'hai portata qua il bambino! Con un bambino in braccio che ogni volta che piacere era una pugnalata in tuo cuore! Madonna non lo capisci! La tengo papi su! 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 Oh maronna! Calma! Oh maronna! Calma! Che sei fissato con tua moglie! Voglio fingere meglio! Oste! Oste figliere! Oste figliere! Oste cazzo! I foruncoletti sulle scatolette! Oh mamma mia! Salvo! Scicchilotto tiene i foruncoletti sulle scatolette! Tieni i funghi nella scatoletta! Lo trovo mio tutto! Ferdinando Pugliese! Liberante! Finalmente! Sono periodo! Io non sono il padre del bambino! Ah no! E' il sangue salvato, capisci? E' il sangue! E' il sangue! Nei! Cantavie! Ma tu stu sai da quanto pino lì? Ma tu vuoi sapere! Rammalare! Cadere il meccorno tutti e tu! Ti sei! Finna il figlio mio marito! E' il mare qua! E' il mare il vento! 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 E' il figlio a me! E' il figlio a me! E' il figlio a me! A me! C'è il carà per lì! Mannaggia! Com'è io sono incinta! Uaah! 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 Ma tanto che è grave! No! Finalmente oggi mi sono un uzzo! Sto cercando per me la rippa e terra! Uaah! Disgraziata! Uaah! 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 Vieni a qua! Nooo! E va bene! Riccetto donna l'alena! Quando per te mamma, ti cazzo che hai a padre! Eeeena! M'hanno fatto rusare le proverbe hanno fatto! E di scia! Ah! Che capito mare! Che capito mare! Mi vai un po', mi vai! Mi vai! Mi vai! Mi seguì! Mi, pau inca! Mi va un po' Grazie a tutti